Tere! Kui külmkapp on nii tühi, siis tuleks küll poodi minna. Aga kõigepealt tuleb teha ostu nimekiri, sellepärast et muidu võib osta ka midagi sellist, mida tegelikult vaja ei ole. Täna räägimegi sellest, kuidas kaupmehed meid mõjutavad. No need andmed, mis sinu kohta ringlevad, nende hind on tegelikult lausa võimalik juba protsentidega mõõta Euroopa Liidu SKP-st näiteks. Ma soovitan igal tarbijal nagu korraks mõelda, et kas kõigel on vaja anda ligipääs. Meile kellelegi ei meeldi maksta ja kui me näeme euromärki, siis see meile kohe seostub kui maksmise ja raha ära andmisega. Teeme väikese eksperimendi, et näha, kuidas pisidetailid võivad müüki kasvatada. Need kahjud, mis ühiskonnale tekivad sellest alkoholi tarbimisest, igal juhul on suuremad kui kõik need erinevad kasud, mida alkoholitööstusest on võimalik saada. Vahel on vaja ka müüki piirata. Euroopas on veel suuremad joojad, aga me saame küll selle ka tippu, selle maksatsirroosi edetabelis, nii et me oleme kõige parimad sellega. Kokkuvõttes on ikka täiesti uskumatu, kui palju kaupmehed meie kohta teavad. Internetis klikke tehes ja nutitelefon taskus ringi kõndides ei pruugi me ise arugi saada, kui palju infot me enda kohta maha jätame. Niisama vedelemasega ei jää. Ettevõtted, kellele me oleme andnud loa oma andmeid kasutada, korjavad need kokku, analüüsivad läbi ja õpivad meid tundma. Muidugi selleks, et panna meid nende tooteid ostma. Vanem oli poes käimine päris kerge. Sa pidid võtma ainult paperi ja pliiatsi ja sinna kirja panema kõik, mida sa poest tahaksid. Tänapäeva nutiajastul on asjad mõneti kahetised, sest et eks kaupmehed ise juba teavad ette ennustada, mida sul poest võiks vaja minna ning koostavad sinu ostunimekirja juba ise valmis. Suured andmemahud ehk big data ja selle oskuslik töötlemine on saamas aina olulisemaks osaks tarbija käitumise mõjutamisel. Vaja need andmeid nii koguda, et meil on ka pikk ajalugu. Sest kliendi käitumine ja selle analüüs ei ole, sellest teileks ei piisa ainult ühe päeva ostuda andmete nagu analüüsist. Meil on vaja teada ka, et mida samal ajal eelmisel aastal tehti. Ja sealt me saame selle mustri. Sest see kliendi käitumine sõltub väga paljudest parameetritest. On see siis ilm, konkurentide tegevus või mingi muu asi. Kui ma käingi ringi kaubanduskeskusest ja ma jõuan ühe konkreetse tooteni, kui palju võib seal olla sellist andmetega mõjutust sees, et ma teen alateadlikult selle otsuse ikkagi, et ma võtan selle konkreetse asja. Reklaamipsühholoogid juba aastaid räägivad, et kas tavaline reklaam enam ei tööta, aga mis töötab, mida kõik väidavad täna just kui turundajad ühes suust, mis töötab, on see, kui see reklaam sinuga suhtleb. Kui see on nagu just kui sinule õigel ajal õiges kohas. Ja see ongi ju see, mis tuleb sul õigel ajal, tuleb sul kas siis näiteks Facebookis mingi teatud postitus üles või mingi reklaam, on just nimelt see õigel ajal õiges kohas. Et ta näitab seda kleiti, ta näitab sulle täna seda kleiti, nädala pärast seda kleiti ja kahe nädala pärast seda kleiti ja nelja nädala pärast. Ja tõenäoliselt arvad, et see mu sõbranna kleit on ikka piisavalt ilus. Facebook ka arvab, et see on ikka väga ilus, et jumas ikka lähen ostan ära, et loomulikult ta mõjutab. Kui me just nimelt need digitaalselt teenuseid kasutame, siis üks on nende kasutamise poole, teine on see, et kuidas aru saada, kuidas kasutajad kasutavad. Ja seda informatsiooni, mis sellest tekib järgmiste tegevustega siis prognoosimiseks või järgmiste pakkumiste okkupanemiseks, esitamiseks, täpselt sellel hetkel, kui tarbi oleks suure tõenäosusega ostmas, siis ma arvan, et see on see midagi, mis nendel ettevõtjatel võimaldab suuremat kasumit ja suuremat käivet luua. Et see ongi üks viis, kuidas nad digitaalses maailmas oma asja müüvad, oma edukust tagavad. Infost, mida me jätame endast maha näiteks kliendikaarti kasutades, saab kaupmees teada, millal ja millise maitse eelistusega me midagi osta soovime. See aitab tal planeerida näiteks oma kampaaniapäevi. Nüüd, kus neid inimesi tuleb kaubanduskeskuse palju, on ainult andmeanalüüs see, mis võimaldab aru saada, kellel mingi eelistus on. Mida ostetakse koos Rakvere lihakombinaadi vorstidega või miks mõne teise liha tootja tooted ei osteta, siis äkki on see kuidagi seotud teiste toodetega. Äkki see kirjeldab kuidagi kasutaja käitumist.
andmete kogumine ja nende töötlemine on tegelikult hoomamatult suur äri. No need andmed, mis sinu kohta ringlevad, nende hind on tegelikult lausa võimalik juba protsentidega mõõta Euroopa Liidu SKP-st näiteks. Et võtame näiteks Pokemon Go, väga tuntud mäng, on nii. Kas sa maksad sellest midagi? Ei maksa. Aga kui sa vaatad sellist asja nagu onlineis, kus mõõdetakse, kui palju mängutootja teenib raha mingite sekundite jooksul, siis kui sa hoiad seda lehte 5 minutit lahti, siis sa näed, et selle ajaga on nad saanud puhast rahalist kasu mitukümmend tuhat eurot näiteks. Samas aga sa ei maksa selle eest, kus see raha tuleb. Et eks on see kasutaja enda teadlikult, et peab mõtlema, et see on väärtuslik informatsioon. Ja noh, seal näiteks Pokemon Go's, mis peamine andmepoeg, mida sa annad, on kohe ka oma asukoht. Nii, et kus sa oled parasjagu, kuhu sa liigud, kus sa õhtul oled, kus sa hommikuti oled, kus sa tihti lõunajal oled. Seda äri suurust ja seda tegelikult tuleviku potentsiaali näitavad kõige paremini sellesse valdkonda startup'e ehitavate ettevõtetesse tehtud investeeringute maht, mis on miljardites dollarites. Ega me tegelikult ju päris täpselt ei teagi, milline see meie andmete jalajälg on. Kõige lihtsam ja igapäevasem näide on telefoniäppide allalaadimisel ilma süvenemata kasutustingimustele nõusoleku andmine. Saamata ise aru, et andsime sellele loa näiteks meie liikumist ja kaamerat kasutada. See on selgelt nagu tegelikult probleem, et me jagame oma andmeid liiga lihtsasti. Liiga lihtsasti. Ma soovitan igal tarbjal nagu korraks mõelda, et kas kõigele on vaja anda ligipääsu. Tegelikult ei tea, mis sellega tehakse. Ettevõtjad peavad aga arvestama 2018. aasta kevadel karmistuvate andmekaitsereeglitega, mille rikkumine võib kaasa tuua üli suured trahvid. Kuni 20 miljonit eurot või kuni 4% ettevõtte ülemaailmsest käibest. Tulevikusele profileerimisega saab olema väga huvitav lugu. Nimelt igal isikul on õigus keelata igasugune automaatne profileerimine, kui see tehakse täielikult automaatselt. Ja kui sellel on sinu jaoks mingid tagajärjed. Eks kui sinu jaoks tekitavad mingid tagajärjed, siis sul on alati õigus öelda, et ma keelan näiteks. Ja näide, ma arvan, täna on Eestis kohane kaubandus, kes on Rimin, et sellised arvutilaadsed asjad on nii. Et mida Rimi täna sulle soovitab? See on väga sinu põhine, sinu toidu käitumist, ostu käitumist, kõik arvesse võtta. Aga see on profileerimise põhimõte. Kui sellest tulevad, et sinu jaoks mingid tõsised tagajärjed, siis on alati õigus seda keelata. Samas võid lubada Rimil muid andmed edasi töödelda, näiteks et kasutada nende kliendi kaarti edasi. Kuidas nüüd ettevõte tegelikult hakkab oma infosüsteemi üles ehitama selliselt, et ühtised andmed ei töötle, aga teisi töötab edasi. Et täna ma arvan, ettevõtted, kellel see võimekus on, on ma arvan näppude peale põgele. Ilmselt ei ole kaugel ka see aeg, kui infotabloo tunneb ära ka sõrmejälje ja teab täpselt, mis mul siis päriselt vaja on ja kus ma selle siit majas üles võiksin leida. Kas see on natukene ohumärk, et me liigume ühiskonna poole, kus me indiviidina enam ei mõtlegi, vaid algoritmid mõtlevad meie eest ja pakuvad välja selle, mida me võiksime poest osta? Ühel hetkel on ka algoritmid ilmselt sellel tasemel, et suurem osa otsuseid ongi nende poolt tehtud, aga see on paratamatu. Küll maailm nagu adapteerub selle peale, leiab selle tasakaalupunkti, kus see on mõistlik.